Чукун ҫулӑн Канаш станцийӗн дистанцинчи ҫулсерен 400 авари пулать. Ытларах чухне машинӑсем светофорӑн хӗрлӗ ҫутине уяманнипе, ҫул урлӑ каҫнӑ чухне асӑрханусӑр пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ чукун ҫул ҫинчи аварисенче 74 ҫын шар курнӑ. Ҫак тӗслӗхсем пурте тенӗ пекех машина тата пуйӑс ҫулӗ хӗресленнӗ вырӑнта пулса иртеҫҫӗ. Кун пек вырӑна светофорсем, сасӑ асӑрхаттарӑвӗсем лартаҫҫӗ пулин те водительсем правилӑсене уяса тӑмаҫҫӗ, темиҫе минут перекетлессишӗнех шар кураҫҫӗ. Кун пек аварисем чукун ҫулӑн Канаш дистанцийӗнче ҫеҫ мар, ытти ҫӗрте те йышланнӑ. Ҫавӑнпа та кӑҫал майӑн ҫиччӗмӗшӗнче чукун ҫул каҫмисем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх кунне ирттерме палӑртнӑ. Паян чукун ҫул ӗҫченӗсем ятарлӑ акци йӗркелерӗҫ. Ҫак пире ҫинче ҫак водительсене пурне те асӑрхантаратпӑр, чтобы йӗркеллӗ ҫӳремелле тесе переезд урлӑ каҫма пуҫлариччен малтан пӑхмалла мӗнле поезд пур-и ҫуккине. Вӗсене эпир паратпӑр кашнине памятка. Значит, памятка мӗнле переезд урлӑ каҫмаллисене кӑтартатпӑр, мӗнле аварисем пулнисене. Чукун ҫул каҫмисем ҫинче уйрӑмах йывӑр аварисем пулаҫҫӗ. Кун пек чухне машина сиенленнипе танах вакунсем ҫул ҫинчен анма пултараҫҫӗ, ҫынсем шар курас хӑрушлӑх пысӑк. Машинист тормоз пускӑчне питӗ хӑвӑрт пуссан та пуйӑс тепӗр ҫухрӑмран ҫеҫ чарӑнать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.